Khai le Khristu sungah zahtakhuai thuzui nu le pa, u le naute, zehtan hun sungah nipi ngana, hua hun sungah nipi ngana i tungto ta hi. Ute naute, hih hua hun nipi kal tawpna lam hi ta hi. Maikal tak ciangin ah Palm Sunday, Singiang Siangtho pawi bawl in ah, Paska pawite a sawt lo in ah bawl ta ding i hih manin, ute naute, tuni nipi ni in ah Pasian kammal lungdamna Lai Siangtho a thakin lungngai kikin, eite mawhmaina i ngahna in bangzah takin thupi hiam? Eite mimal kim khat ciat mawhmaina i ngahna hangin bangzah takin ah lungdamhuai ahi hiam cih a thak a thakin a phawk in ah Pasian kammalte tuni in ah a thakin i lungngai khawm kik ding hi. Tuni John lungdamna Lai Siangtho a lian 8, a neu 1 pan 11na ciang i sim khawm ding hi. Tua ciangin mi khempeuh a inn ciat uh ah ciah uh a, Jesu ahih leh Olive mual tungah a paito hi. Ahi zongin a zing ciang zingsang tungin biakinnpi ah amah pai kik hi. Mi khempeuh ama kiangah hong pai a, amah tusukin amaute thu a hilh hi. Lai Siangtho siamte le Farisaite in numei khat pasal tawh a mawh laitak a muh uh ciangin manin hong paipih uh a, mipite mai-ah a dingsak uh hi. Amaute in Jesu kiangah, "Sia aw, hih numei pasal tawh mawhna a bawl laitak a kiman ahi hi. Tu-in thukham sungah Moses in hih bang numei peuhmah suang tawh denglum un ci-in hong vaikhak hi. Tu-in nang bang na ci gen ding hiam?" a ci uh hi. Amaute in amah a mawhmat theih nadingun hih bangin a ze-et uh ahi hi. Jesu kunsuk a, a khutme tawh lei-ah lai a gelh hi. Amaute in dong teitei uh ahih ciangin amah dakto in, "Note lakah mawhna a nei lo peuhmah in numei suang tawh deng masa hen," a ci hi. Tua ciangin amah khatvei kunsuk kikin a khutme tawh leilak a gelh hi. Tua thu amaute in a zak uh ciangin a khangham pen panin khatkhatin paikhia uh ahih manin a tawpna ah Jesu le a mai-a ding numei bek a om lai hi. Jesu dakto kik a, numei kiangah, "Numei aw, kuamah in nang hong mawhsak lo ahi hiam?" ci-in a dong hi. Numei in, "Kuamah in thu hong khen lo hi, Sia aw," a ci hi. Jesu in, "Ken zong nang tungah thu kong khen kei hi. Pai inla, tu-a kipan mawhna na bawl nawn kei in," a ci hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Ute naute, hih lungdamna Lai Siangtho John a lian 8, a neu 1na panin ah 11na sung i zak simin ah, numei paktat tungah Topa Jesu in ah mawhmaisakna a piakna tuni in ah a thakin ah i mu hi. Topa Jesu in a gimthuak dingte thei khin, a kimawhsak ding teng thei khin, a piang ding thu khempeuh thei in ah Olive mual tungah tanluan huan sungah lut in ah thu a nget ngei bangin ah thu na ngen zelzel ahih lam tuni a thakin ah i phawk hi. Tua bek tham lo in ah Lai Siangtho siamte le Farisaite in numei khat a pasal tawh a mawh laitak un ah pum mat in ah Topa Jesu kiangah tua numeinu paipih in ah Farisaite le Lai Siangtho siamte in Topa Jesu a ze-et nop man un ah, tu-in thukham sungah Moses in hih bang numei peuhmah suang tawh denlup ding ci-in ah hong vaikhak hi. Tua ahih manin nang hih bangte pawl bangci gen na hi hiam ci-in ah, tua bangin ah Farisaite le Lai Siangtho siamte in ah Topa Jesu a mawhmat nop man un ah na na ze-et uh hi. Ahi zongin ah Jesu in ah kam khat zong pau loin a lu kunsuk in ah leilakah lai na na gelh hi. Lai tawh a gelh hangin ah tua Lai Siangtho siamte le Farisaite in ah a kam mah tawh a dawn tektek ding, ama kammal panin ah thukham palsat ci-in ah a mawhmat theih nading un ah Farisaite le Lai Siangtho siamte in ah Topa Jesu na dong teitei hi. Lai Siangtho siamte le Farisaite i theihnop ahih leh Topa Jesu in ah hih Moses thukham pen bangci palsat hiam, Pasian thukham pen bangci bangin ah phiat hiam, palsat hiam cih a theihnop man bek un ah a kam pan a pulak khiat ding deih in ah hih bangin ah nih vei tak thu na dong teitei hi. Tua ciangin ah Topa Jesu dakto in ah, note lakah mawh nei a kisa lo penpen in hih numei suang tawh deng masa un, ci-in ah tua bangin a gen khit tak ciangin leilak mah en kik in ah lai a gelh ngei mah gelh in ah tua bangin Topa Jesu in Lai Siangtho siamte le Farisaite mai-ah mihing khat ciat khat ciat i mawh nei mi i hihna, mihing khat ciat khat ciat i lungsim kiletsakna, mihing khat ciat khat ciat i mawhna sungah om i hihna pen Topa Jesu in ah Lai Siangtho siamte le Farisaite mai-ah hong genkhia hi. Note sung panin ah mawh nei lo a kici penpen in hih numei suang tawh deng masa un, ci-in ah a kam tawh a pulak tak ciangin Topa Jesu in Moses thukham zong palsat loin ama tung pana i ngah ding mawhmaina pen a lim hong lak hi ta hi. Tua ahih manin hih Farisaite le Lai Siangtho siamte a khangham pen panin ah a ban a banin ah gelkhia in ah a tawpna ah Jesu le a mai-a ding numeinu bek na na cian lai hi, ci-in ah tuni Lai Siangtho in ah eite hong musak hi. Farisaite le Lai Siangtho siamte in ah hih numei tungah thu khenin a mawhsak ding ut in ah Topa Jesu kiang a paipih uh hangin Topa Jesu in tua numeinu na na honkhia hi. Numei aw, kuamah in nang hong mawhsak lo ahi hiam? a cih ciangin ah tua numeinu in kuamah in thu hong khen lo hi, Sia aw, ci-in ah na dawng kik hi. Tua tak ciangin ah Topa Jesu in ken zong nang tungah thu kong khen kei hi. Pai inla mawhna na bawl nawn kei in. Ute naute, tukal Nipi ni Pasian kammal pen leitung bup bil nei khempeuh le mit nei khempeuh in hih Lai Siangtho kammal sim a i zak ding ka deih hi. Leitungah mawh i sak penpen ah i mawhmat Topa Jesu thukhen dingah i puak numei khat mawhna sungah suang tawh denlup dinga thukhenna a ngah ding numei pen Topa Jesu in ah na honkhia hi. Tua banah tua Lai Siangtho siamte le Farisaite pen mawhna a neih lam uh kilangkhia hi. Mawhna a neih loh penpen hi suang tawh deng masa un ci ta zen hi. Ute naute, Khristian tapidaw i hihna sungah eite pen mawh kisa loin maan kisa in mite mawhsakin i kam dimdim i pauna pen tuni kisuanhuai lua hi, kisuanhuai lua hi. Tuni Farisaite a khangham pen pan a thu ngaihsun thei pen panin ah khatkhat in ah gelkhia hi ci ta zen hi. Farisaite le Lai Siangtho siamte ngaihsutna bangci ngaihsun ding hiam, ute naute? Hih numei khat pen Topa Jesu kiangah suang tawh denlup dinga i mawh nei mi khat thukhen ding, Topa Jesu in bangci thukhen ding hiam ci-in ah a kim a pam ah suang tawi in ah a um cih dimdem mawh nei nu suak ta zen hi. Ute naute, eite zong Farisaite mah bangin khat le vei ciangin mawh nei lo bangin a kingaihsun in, mi mawh neite mawhsak nuamin suang tawh denlup ding le thukhen nuamin thah dingin ah a nungtate hi hang. Tuni Topa Jesu in ah eite hong it dan lamdang lua hi. Mawh nei nu mah bangin ah eite zong mawh nei mi i hi a, mite in thu hong khenin suang tawh denlup ding kikawmkal panin i mawhna hong maisak hi ta zen hi. I nuntakna hong honkhia in, i nuntakna pumpi bek tham loin mawhna bawl nawn kei in ci-in ah mawhmaina hong piak khit tak ciangin ah mawhna i bawl nawn lo ding hong vaikhak hi. Ute naute, hih suang tawh denlup ding Magdalena bangin ah eite zong mawhmaina a ngahte hi. Tua ahih manin ute naute, Topa Jesu kiang panin ah mawhsutna sakramentu-te i san khit tak ciangin Eite zong hih bangin ah hih mawhnei numeinu, numei paktatnu bangin mawhna khelhna tawh kidimin i om laitakin Topa Jesu in i mawhnate hong sut siangsakin i mawhnate hong maisak ahih manin Topa tungah bangzah takin lungdam ko huai ahi hiam? Bangzah takin Topa tungah kipak huai ahi hiam? Tua numeinu zong lungdam lua mahmah ahih manin ah, Sia aw, kuamah in kei thu hong khen lo hi, ci ngeungau hi. Tua ahih man ute naute, hih numei paktatnu tangthu i zak tak ciangin Topa Jesu Calvary mual tungah a sih dongin ah Topa Jesu nungzui-in Topa Jesu singlamteh phung dongah Topa Jesu nung na na zui hi. Ute naute, tuni a thakin ei phawk dingin ah Topa Jesu in ah eite mawhmaina hong pia nuam hi. Mite in bangzah takin ah hong mawhsak phial zongin, mite in bangzah takin suangtum, suang tawh denlup dingin hong mawhsak phial zongin, mite in bangzah takin ei tungah thu hong khen zongin, Jesu in tuni in ah i galte nangawn hong hepkhiatsak hi. Hong mawhsak ding khempeuh hong hepkhiatsak in ah, tuni a kipan mawhna bawl nawn kei in, ci-in a mawhna na na maisak hi. Ute naute, eite zong leitungah a mawh penpen i hih lam kiphawk in, Jesu in ah eite hong damsak ahih lam kiphawk in ah, tuni a thakin Topa Jesu kammal lungngai in ah mawhna bawl nawn kei in, ci-in ah hong hopih mah bangin, eite khat ciat khat ciat zong i nuntakna sungah mawhna khelhna tawh kipelh zawh nading le Lai Siangtho siamte le Farisaite bangin mi mawhsak nopna lungsim panin ah kikhel a, Topa Jesu Gumpa Honpa in sangin hih i tapidaw nuntakna man ahi Paska thupha, lungdamna thupha i sankim theih nadingin ah tuni Nipi ni-in a tawpna Nipi ni ci leng kikhial nawn lo ding hi. Ute naute, i mawhna khempeuh Jesu in ah hong maisak ahih lam phawkin bangzah takin kipakhuai, lungdamhuai hiam? Topa Jesu thu gen loin, Topa Jesu nungzui loin ah mawk om thei ding i hi hiam? Tuni a thakin lungngai kik in ah Topa hong itna phawk tawntung ni. Topa lo tawh bangmah piang lo ahih lam phawk in ah i Khristian nuntakna picingsak ding hiam? I upna, Topa Jesu i hong itna mi khempeuh tungah pulakin, Topa Jesu tungah lungdam a ko theite, Topa Jesu tungah kipak takin ah Topa Jesu nung a zui ngamte i hih theih nadingin ah tuni mimal kim khat ciat khat ciat Lungdamna Lai Siangtho John a lian 8, a neu 1 pan ah 11na sungah mawhnei mi i hih lam le mi kiliansak i hih lam hong phawksak in ah, eite zong nisim i nuntakna sungah Topa Jesu nung a zui Khristian thuzui hoihte i suah zawh nadingin ah a kuamah khempeuh in ah hanciam khawm ni. Tuni Pasian kammal a za a ngai mimal kim a kuamah khempeuh Topa sungah lungdam khawm in ah amah nung i zuih zawh tawntung nadingin ah thasan khawm ni. Ka lungdam hi.